Noch eemol gooden Morjen to junt aula. Woo deit et bie ons vondoag? Waut denkj wie aula? Waut saj, wie haben aula jenuach to denkjen. Wie haben een Deel jehieet, wua wie noch een Deel met to schaufen haben, om doahan to komen, wua wie von jelieet haben. Ekj hab eene Froag vondoag fa die, woo deit die daut? Woo jeit die daut? Un waut best du vondoag aundasch aus dan, aus du noch nich em Gloowen wieescht? Waut es de Mensch aundasch, ooda waut es bie die aundasch jeworden von dan? Wie woaren onse Bibeln opmoaken no Efeesa Kapitel 2. Wie woaren doa mol waut Varschen läsen. Un doa finj wie krakjt von de Dinja, waut ekj aul een bät sajen deed. Wäajen dän Unjascheet von ea du em Gloowen wieescht, un doa woa wie uk von läsen, waut es et nu, wäa sent wie en Christus, waut es jeworden un waut es et vondoag aundasch met ons. Daut sajcht disen Wajch: Jie wieren en june Sinden jeistlich doot, aus jie noch soo läwden, aus dise Welt daut velangt. Un de onsechtboare Macht, dee äwa dise Welt harscht, unjadon wieren, dän Jeist, dee en dee wirkjt, dee Gott nich jehorchen. Wie läwden to eene Tiet uk aula soo, aus ons Fleesch daut velangt, un woo ons de Lost dreef. Un wie wieren von Natua ut Kjinja unja Gott sien Oaja, soo aus aule aundre. Soo, dit hab wie veleicht aula beläft, wan wie veleicht nich äwa rein jeläft haben, nich krakjt äwa reine Dinja jedonen, oba wan wie kjikjen doa en dise Varsch 3, doa sajcht daut, daut wie läwden een bät soo aus ons daut jankat, nich? Un mien Läwen hast die nich mank to menjen, daut jeit die nuscht aun, waut ekj doo. Daut es een bät, woo de oola Mensch es. Waut kjemmat die daut, waut ekj doo, waut kjemmat die daut, woo ekj läwen doo, daut jeit die nuscht aun, kjemma die selfst. Un ekj finj daut oba soo, un wan wie en Christus sent, dan schauft daut aundasch. Dan sent wie doa aus eene Famielje un dan hab wie een aundret Läwen. Soo aus ekj daut vestonen doo, dan es daut, wan wie ieescht em Gloowen sent, dan es daut nich mea soo, die jeit daut nuscht aun, waut ekj doo. Un dan finj wie doa en dän Varsch 4, doa sajcht et: Oba Gott es rikj aun Jnod un hee es ons soo goot en siene Leew. Hia kjemt een Oba tweschen. Hia kjemt, soo to sajen, ekj wia soo dit un ekj deed soo un soo un ekj wia jan Mensch, oba doa kjeem waut mank. Doa kjeem, opp eemol passieed doa waut. Na, deedst du nich soo un soo, best du nich dee Maun? Dan saj ekj veleicht, jo, ekj sie dee, ooda ekj saj, ekj wia dee. Oba waut? Oba Gott es soo rikj aun Jnod un hee es ons soo goot en siene Leew, daut hee ons met Christus toop wada toom Läwen brocht, wan wie uk doot en onse Sinden wieren. Derch Jnod woa wie seelich. Soo, hia es waut passieet, waut ekj mie nich vedeent hab. Un soo to sajen, Gott kjeem hia opp eemol mank. Daut es daut Oba. Daut es, woo wie daut nu aundasch, ut Jnod haft daut endren kunt. Gott haft ons met Christus Jesus toop oppjewakjt un met am toop eenen Plauz em Himmel jejäft, daut hee en de tookjinftje Tieden ons en Christus Jesus bewiesen kunn, woo vetraflich rikj hee aun Jnod es un woo sea goot hee ons es. Jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen. Daut es nich derch june Woakjen, daut es een Jeschenkj von Gott. Daut es nich ut Woakjen, soo daut kjeena Uasoak haft, sikj selfst to lowen. Doaderch daut wie met Christus Jesus vebungen sent, haft Gott ons nie jeschaufen, en eenen Staunt vesat, daut wie Goodet doonen kjennen, nu sell jie uk doano läwen. Soo, hia hab wie een Schoof Dinja jehieet, woo daut kunn passieren, daut doa eene Endanis kunn passieren, daut de Mensch kunn toom Gloowen komen. Daut sajcht, Gott haft ons dän Staunt jesat. Oba hee sajcht hia uk, daut Gott wia rikj jenuach aun Jnod. Waut brukt daut, daut een Sinda omwenjen kaun? Waut brukt daut, daut de Mensch kaun aundasch aunfangen? Soo, wie finjen en de Bibel, daut et sajcht, daut Jesus selfst säd: "Kjeena kaun no mie komen, buta de Voda trakjt am." Daut es waut daut brucken deit, un daut es de Jnod. Daut Gott die doa nich toch lat, daut du opp eemol nich mea Fräd hast en daut Läwen, wua du bennen best. Un dan schenkjt Gott ons de Wadajeburt, wan wie hieren, daut Wuat, de Gloowen kjemt ut de Prädicht, daut es wan wie hieren. Un wan wie jleewen, waut wie hieren. Dan well wie ons dreien no Efeesa Kapitel 1. Doa woa wie doa mol waut Varschen läsen, von Varsch 5 un wieda. Un doa sajcht et: "Wäajen Gott siene Leew fa ons haud hee daut soo enjerecht, daut hee ons derch Jesus Christus aunnämen well aus siene Kjinja. Nu kjennen wie nich aundasch aus siene groote Jnod lowen, daut hee ons haft tookomen loten. Derch Christ, derch sienen leewen Sän Jesus Christus, derch Jesus sien Bloot fa ons jejäft haft." Doa laus ekj oajch, Varsch 7, ekj go noch eemol. Doa sajcht et: "Derch Jesus, dee sien Bloot fa ons jejäft haft, sent wie loosjekoft." Soo, wan wie, von waut sent wie loosjekoft? Soo to sajen, von daut oole Läwen sent wie loosjekoft. Un doa sajcht daut, wie wieren Kjinja unja Gott, wie wieren unja Gott sien Oaja. Doa sent wie uk loosjekoft von. Un ons sent de Sinden vejäft derch de groote Jnod, dee en ons Läwen nenkjeem un ons de Uagen fa de Woarheit opmuak. Gott haft ons sien Jeheemnis weeten loten, daut hee sikj haud väajenomen, derch Jesus ver dän Dach to brinjen. Wan siene bestemde Tiet ieescht wudd hia sennen, dan wudd hee aules, waut em Himmel un opp de Ieed es, unja daut Haupt brinjen. Un daut es Christus. Soo, daut es, wua wie sent, aul de Gleubje, dee sent unja een Haupt, un daut es Christus. Fa dit aula trof Jesus de Ieed. Daut haft aula Gott jeschaufen aun ons. En Christus haud hee ons em Verut bestemt, siene Oawen to sennen, soo aus hee daut jeplont haud, un hee fieed aules soo ut, aus hee daut well. Soo daut wie, dee wie opp Christus hopen, de ieeschte wieren, dee siene Harlichkjeit lowden. Un soo wia daut uk met junt, dee jie de Woarheit hieeden, dee jie de Woarheit jehieet haben, wuaderch jie jerat worden un aun am jleewden. Dan tieekjend Gott junt met dän Heiljen Jeist. Soo, hia hia wie daut wada, daut hee rät von, daut daut es derch dän Gloowen. Wan wie doa Varsch 13 seenen doonen, wan wie dän noch eemol läsen, sajcht et: "Un soo wia daut uk met junt, dee jie de Woarheit jehieet haben, wuaderch jie jerat worden un aun am jleewden. Dan tieekjend Gott junt met dän Heiljen Jeist." De Heilje Jeist, dee borcht doafäa, daut wie daut kjrieen, waut Gott ons vesproaken haft. Doawäajen well wie nu aula siene Harlichkjeit lowen. Soo, wie kjennen hia seenen, woo Gott kaun een Wunda doonen, woo Gott werkjen deit. Woo kaun doa eene Endanis sennen, ooda waut hast du beläft, waut hast du bejäajent? Hast du dit aul bejäajent, wua du best du en dien Läwen? Hast du daut aul aunjenomen? Jleefst du dit? Vetrust du daut, daut Jesus Christus dien Opfa es? daut hee dien werkjlich dien Opfa es, waut fa die jeopfat es, daut du kaust Radunk finjen, daut du kaust Vejäwunk finjen? Un woo ne Loag best du? Bat soo wiet met onse Bootschoft. Wie woaren noch bäden. Jerajchta Voda em Himmel, wie danken die, daut wie Troost wieda haben aun dien Wuat un daut wie kjennen finjen, woo wie dän Wajch, un woont es de Wajch. Jesus, du sajchst, du best de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Kjeena kaun nom Voda komen, buta derch die. Wie danken die, daut wie daut jefungen haben. Amen.